Vamos a hacer largo. ¿Sigo o no? Son más o menos 15 modelos. Vamos. Ahí me pongo invertido, ¿eh? Tranquilo, no, boludo. Aguantá, así los giros amplios, boludo. Acordate que tenemos que estar bien tranquilos. A ver si tengo mal el pescador del tanque, boludo. La concha de lora. Tengo mal el pescador del tanque, boludo. Lo pongo invertido, ¿sabes qué? Qué grande, negro. Boludo, me tiembla hasta la bola. Bueno. Pero la puta madre. Vamos, velocidad. Vamos tanto. Vamos tratando de ir mucho. Están girando para cualquier lado. ¡Vamos, muchachos! ¡Dale acá, amigo! Vamos. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Vamos, así que venimos bien. Ah, la hélice, mirá. Ya fue, Leo. Bueno. Yo voy media mano. Chicos, para los que no tengan nada que ver. Vamos. Son los pilotos ahí adelante, los demás sentados, acompañantes mecánicos, sientan. ¡Vamos! ¡Vuelta, Javi! ¡Vuelta amplia! ¡Vuelta amplia! Tenemos más o menos como 10 aviones pegados, ¿no? Vamos, júntense, muchachos. Vamos juntos. Ahí estamos, dale. Correte, correte. ¡Vamos! Pará, correte. ¡Vamos! Quilombo los pelotudos que hablaron al pedo en último momento. Me cago en la bola. ¡Vamos! ¡Todos nos juntamos! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Suave, suave, suave, suave! Ahí estamos 4 en línea, venimos bárbaros. ¡Vamos, suave, suave! ¡Mierda! ¡Córranse! ¡Más para... ¡Vamos! ¡Córranse! ¡Suave! ¡Vamos a mirar lo que hacemos! ¡Vamos a juntar un poquito! ¡Vamos a la derecha, a la derecha, a la derecha! Que pasen bajo pero hacia atrás, porque atrás están los juegos. Hacia atrás. ¡Vamos! ¡Vamos a la derecha, suavecito! Estoy en punta, los ríos. ¡Derecha, derecha! ¡Guarda, guarda! ¡Empezamos la vuelta! Cuando quieran los cohetes, que se va a terminar la música. ¡Vamos! ¡Vamos, los cohetes! ¡Vamos! ¡La velocidad, cuiden! ¡La velocidad, la velocidad! ¡Júntense! ¡Guarda! ¡Mantengan altura, mantengan altura! ¡Altura! ¡La luz! ¡Altura, altura! ¡Mantengan altura! ¡Damos la vuelta! ¡Amplia, amplia! ¡Ahora, amplia! ¡Así, despacio! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Vamos de vuelta! ¡Vamos de vuelta! ¡La luz, cuiden! ¡Mantengan la altura, che, cada uno! ¡Miremos la luz, miremos la luz! ¡La altura! ¡No damos boludeces, que vamos tranquilos a derecha! ¡Vamos ahora!
mucho la curva. ¡Vamos! ¡Tiro bomba! ¡Vamos! ¡No doble cerrado, que se complica! Ahí vamos, ahí vamos. A derecha, a derecha, a derecha, no se cierre, no se cierre. Vamos la pasada, vamos, suave, no emergencia 1. Ganen altura. ¿Vos estás en emergencia? ¡Vamos! ¿Van a bajar? Sí, empieza la bajada ahora. ¿Ya tiraron todas las bombas? ¡Hay bombas ya! Hago una pasada más y bajo yo, Hago una pasada más. Izquierda, derecha. Lo que vos digas, vos me pedís que baje, yo bajo. La mini baja. La mini baja. La mini baja. Después bajo yo. Después bajo yo. Después Javier bajo yo. Tengo que bajar atrás del Martín, déjenme espacio, boludo, no tenemos mucha autonomía. Voy yo, ya peleé el tren. ¿Dónde estás vos? ¿Dónde estoy por bajar? ¿Dónde estás? Estoy instalando cabecera. No, yo estoy bajando, pista. Yo estoy en cabecera izquierda, pero doy la vuelta y bajo. Yo te lo veo, bajo ahora.